Akidah tanyoe langsung ikat ngon kalam Allah, Quran, hadis. Angoh rumoh, meunyoe kira-kira tinggi jok, ikat. Tapi meunyoe han, ingat, angoh rumoh ureueng-ureueng di watèe nyoe. Ileumèe lam kitab geutuléh lagèe sinar lampu. Bola listrik. Bola listrik nyoe adalah dari mudah daripada generator idéh bak urang di sigura-gura nyoe. Nyoe jipeuglok apui idéh pun keunoe dalam garéh deungon dalam kawan lhèe krek di ateueh. Keumudian hana-hana peulina jarak jipeugah trafo sapat lé awak PLN. Nyoe trafo nyan adalah jiteurimong teugangan nyang tinggi jibeuet lam meusén, keumudian jipeuteubiet miyueb bak jiteurimong atra ka udeb lam meusén, seb kreueh teugangan. Aneuk peutamong lam trafo jipeuteubiet ubeut 220. Keumudian nyan troh ureueng nyoe khauri inoe muka kacang, inoe nyang na ilôn iboh bakri. Ureueng nyoe hana mungken geuloe rayeuk, geubloe trafo ubeut 110 ceuteuek. Geucamiek peulaén geupasoe lam 110, geupeuteubiet lam bola 110. Nyan baik teugangan dasar apui di gura-gura, teugangan dalam 220 apui di gura-gura, teugangan dalam 110 apui di gura-gura. Tanda ureueng carông kiban? Meunyoe bak bola teuh teuikat, baik tamong lam trafo, ikat langsung bak kawat, rumoh-rumoh angoh bola-bola ploh. Keumudian adalah bola muka kacang, bak hinan geucok langsung bakri, putôh kana 110. Dah carông, nyang 110 pakai bak trafo 110. Nyang 220 pakai bak trafo 220. Nyang lagèe jeuet lam meusén, ikat lam meusén nyan. Dah ikat lam meusén, sama dengan sahabat, Allah Taala ikat lam meusén. Nyang meututoe lé Allah Taala bakri, Rasulullah boh yue, nyang jiikat lam meusén. Na payah peugah trafo hana. Maka trafo peurtama Nabi. Iteubiet bak Nabi, iteubiet keu sahabat. Iteubiet bak sahabat, iteubiet nyan. Sampai ngon nyoe padum lapéh trafo nyoe. Udah nyoe langsung ikat ngon kalam Allah, Quran, hadis. Angoh rumoh, meunyoe kira-kira tinggi jok, ikat. Tapi meunyoe han, ingat, angoh rumoh ureueng-ureueng di watèe nyoe. Inilah nyang bak muphom nyoe. Maka deungon teupeu teuikat, ilôn teuka, sayhu teuikat mandum nyoe. Dan tanyong apakah cara awak PLN, peue awak PLN hana jeuet PLN. Meunyoe PLN, han jiikat langsung, tanyong, bola pun, beutôi, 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 beutôi. Tanyong beri 220, nyoe trafo nyoe dicok. Apa tu kamera kira-kira beri lalu dia, hana peue jiikat langsung itu nyoe. Oleh karena demikian, para hadirin sidang jamaah terhormat, ilmu Allah adalah lagèe adalah sinar nyang na lampu. Peue lagèe nyan saban, lagèe nyan kreueh. Meunduek atra nyang ipeugah lé manusia dum nan kreueh. Allah nyang peugah barang nyang dum nan tari, leubeh lom Allah Subhanahu wa Taala. Inilah yang dikatakan tajalli Allah Taala kepada hamba. Makna jih adalah, meunyoe Allah Taala lagèe tajalli kepada bukét, lagèe tajalli bak Nabi Musa, begitulah kira-kira lagèe tajalli. Hai theun, meunyoe ubé hai theun, tapeugah atra nyan kira-kira bak tanyoe bakri. Padahai sawa bukét, sawa Nabi Musa. Lôn kalon droeneuh Teungku kiban. Bèk lakèe lôn Musa hai daeu. Tiga macam galak lôn bakri. Beucingieng bukét nyan teuh lôn peuleumah lôn. Angoh Tuhan, angoh. Maka falamma zaba, angoh dan hancô bukét. Maka bak watèe nyan lakèe jih, han lé Teungku. Oleh karena yang demikian, meunyoe lagèe nyoe cara bijaksana bakri, han jeuet ikat teungku angoh. Meunyoe tiang peusuai jadi ikat laju, angoh lôn lôn jaweueb. Bèk Teungku, teungku hana rumoh laén Teungku.